Warga baru Pratama knalpot ngorok. Nah, ini ketemu lagi. Sang aktor Pegadaian Baru. Ya, truk jagung goyang kiri. Ya, warga baru overtake STJ Litu Hayu dengan raungan knalpot ngorok. Ini warga baru Pratama berangkat dari Pegadaian jam setengah 12 ya, jam 12 siang. Jos ya, rawan knalpot ngorok ya. Anjir. Bus yang sudah jarang terespos ya, menggunakan knalpot ngorok, sudah jarang yang pakai, terutama Bumel ya. Ajib coy. Oh, yang kiri. Set. Wah, di depannya ada Primadona. Bukan main ngejos terus. Warga baru Pratama mengejar Primadona, Kancil. Wah, Kancil sadat kiri ya. Set. Gokil ya tua keladi nih. Raungan knalpot ngorok. Primadona terus di depan. Ya, ada STJ Litu Hayu. Oke, Pratama ngejas terus ya. CBU dari kiri. CBU Sumedang Bekasi. Pelari Cipali dengan pelari Panturan ya, warga baru Pratama. Madura masih di depan ya. Perjalanan menuju ke Jakarta pada Minggu sore ini rapat kendaraan. Ketemu dengan knalpot ngorok. Goyang kanan warga baru. Membayangi CBU lagi.
CB kembali mendahului Warga Baru Pratama. Oke nih. Mesin belakang versus mesin depan. CBO satu satset. Bus Pantura Bumel yang masih menggunakan knalpot ngorok, Warga Baru Pratama. STJ Light to Hayu kembali menyusul. Set. Bukan main nih. Bus Pantura Subang Pegadaian Baru Pemanukan. Di belakang ada Mubarok